Dyma hanes y tywysogion. Ymestynnwch eich dychmygion dan swyn gyfaredd hen alawon i chwedl fyw y merchnogion. Hanes Heledd a Gwyddno ddewrddyn sy'n dywyll heno. Heb dân, heb wely. Heb gof amdano. Wylaf wers, tawaf wedyn. Cantre'r gwaelod yn mron y coed, o adael y porth ar agor a lyncwyd gan y cefnfor, cyn co yr hynaf oed. Ond cofiwn hanes Heledd Purwen, tlysferch ac addfwyno gobaith a gwawr y bobl. Cipwyd hi. Collwyd ei heulwen. Ysbaddades bronfawr a'i hud a'i dallodd a'i mudo, yn gaeth ei dwyn i gastell Glyn Pen Glogwyn, yn bell o'r rhai a'i hadnabo. Gwyddno garan hir fel cerib, a'i gyfaill a meddwl hael, Seithenyn ap Hirael, gwir ffraeth a aeth i'w hachub. Bûm yn dy garu, Heledd bu. Do lawer awr mewn mwynder hir. Bûm yn dy gusanu, Heledd gel. Yr oedd dy gwmni. Lle yn union mae Heledd rwan? Edrych, dwi'n gwybod bod Ysbaddades wedi ei cipio fan hyn. Fan hyn, ie. Castell Glyn Pen Glogwyn. Dyma'r unig siawns sydd ganddo ni i'w hachub hi. Os na allwn ni achub hi, bydd hi ar goll am byth. Wel, Seithenyn, dyna'r goedwig. Iawn. Dyma goedwig y dryslwyn. Bydd ar dwyllodwriaeth. Dwi'n neud siŵr bod hwn yn barod. Dwi'n deud wrthot ti bod rhaid ti bod yn ofalus. Mae'r bobl bach fan hyn. Dwi'm yn meddwl bod hwn yn syniad da. A maen nhw'n gallu fod yn beryg. Ti'n siŵr ti eisiau mynd? Ti'n dod? Os oes rhaid. Iawn, ffwrdd â ni. Coeden y tylwyth teg. Coeden y tylwyth teg ydi hwn. Dail. Dail hudol. Coeden hudol a tylwyth teg ydi hwn. Camera fo. Camera fo. Dail hudol ydi hwn. Camera fo dail y dall. Be ti'n neud? Be ti'n neud? O'n i'n o'n i'n trio helpu Heledd. Mae hi angen o. Ma' ma' coeden yn perthyn i tylwyth teg. Dwi'm yn meddwl na... Bydd y pobol bach ar ôl ni. Mae hwn yn un o'r coed hynaf yn y goedwig. Wnaeth o rho fo ar ei llygid a bydd o'n helpu hi gweld eto. Bydd ti... Oh. Dwi'm yn meddwl eitha gwahaniaeth. Bydd e yn neud gwahaniaeth. Mae gan y tylwyth teg. Rhaid i ni fynd, brysia. Rhaid ni mynd o'n sydyn. Tyrd. Tyrd! Beth ti'n neud yn goedwig ni? Beth ti'n neud yn goedwig ni? Beth ti'n neud yn goedwig ni? Da chi ar goll? Da chi ar goll? Da chi ar goll? Ffordd yma! Ffordd yma! Chi ar goll! Chi ar goll! Ewch! Chi ar goll! Ewch! Ewch! Go, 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 go! Go, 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 go! I'r dde! I'r dde! I'r dde! Rownd a rownd y cylchoedd, rownd a rownd y cylchoedd, rownd a rownd y cylchoedd. Beth ddigwyddodd gan hir? A ble sy'n Jesse Gwn? I ceisio achub Helen Pirwen! Helen Pirwen? Na beth ddudes i? Helen Pirwen? Ydw, dyn ni'n trio neu beth bynnag. Dwi'n nabod ti. Mae di bod mor glên efo ni. O, o, ga i ddod efo chi i achub hi? Plîs, plîs. O, mae, mae di bod mor dda efo ni. Ga i ddod, ga i ddod. Fi di Arianell. Fi di Brenhines y Goedwig. Mae hwn yn daith hir a peryglus. Ti'n siŵr ti eisiau dod? Falla neith hwn gymryd yn bywydau ni. Wyt ti yn gallu hedfan a diflannu? Sgin ti lwch hudol y tylwyth teg? A, da chi'n gwybod y ffordd allan o'r goedwig yma? Dwi yn. Dwi'n nabod y goedwig yn iawn. Oh, bysa ni wrth yn bodd. Os bysa ti'n muno gyda ni bysa'n grêt. Gawn ni rhywun i helpu ni. Pwylla, Gwyddno, dyn nhw'n siŵr os... Ydy o'n iawn i ni, i ni drystio hi? Ydy'n... Os gyda ni dewis, mae'n gallu neud gwmynt. Dyn ni ar goll hebddi. Dwi'n trystio chdi, oce? Okay? Iawn. O, grêt! Diolch yn fawr iawn, iawn. Da chi am ddod ar yn ôl i wan? Dowch fan hyn, dowch fan hyn. Reit. So, diolch yn hir eto, da ni jyst yma. Dowch fan. Dod. Dyma ni, dyma ni, allan o'r goedwig. Dyma ni. Diolch. Ydi si, swn i'n medru eich arwain chi. A dyma ni, allan. Dyn ni'n agosach at Heledd, ond dyn ni ddim wedi cyrraedd. Mae gynnon ni'r corsydd i pasio. Dyn ni bod trwy coed wig y dryslwyn. Bydd y tir yma'n anwastad, y mynyddoedd wedyn. iawn, mae'n llithrig. Mae'r... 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 Watch! Diolch. Diolch. Beth am wersylla am y noson, ie? Beth am nôl chydig o bren i wneud tân, te? Tân, ie? Ti eisiau helpu? Iawn. Iawn? A'i cymryd tân. Diolch yn fawr. Bydd e'n neis cael gorffwys wir. O, bydd. Iawn nawr, dyma'r map. Lle dyn ni? Reit, mae'n ddangos cynta gyd lle oedden ni yn dechrau fan hyn. A dyn ni'n mynd trwy coedwig y dryslwyn. Iawn. Rhaid i ni mynd trwy yr ogofeydd yma i gyrraedd castell Penglogwy. Ti'n gallu gweld a cofio'r ffordd? Ti'n gweld ogof Moreia? Fan'na mae'r goedwig. Dyn ni wedi bod trwy goedwig y dryslwyn. Dyn ni Be yma. di fan'na? Corsydd, Y ie? corsydd. Fe rhaid ni fynd trwy rhywfaint y corsydd cyn cyrraedd ogof Moreia a wedyn trwy'r ogof i castell Penglogwy. Dyna'r unig dan anodd o daith o'r ogofeydd. Ei, kids. Gallwn ni ddim mynd dros y mynyddoedd, maen nhw rhy uchel, a mae yna eira arnyn nhw, mae rhaid i ni mynd trwodd. Felly, dyn ni'n mynd trwy ogofeydd Moreia. A hwnna di'r unig opsiwn. Yn Sydd gynnon ni. anffodus. Mae yna hollt tuag at yr ogof, ond mae e mewn lle dirgel. Os ffeindiwch e, dedwch wrthon ni a nawn ni mentro mewn tuag at yr ogofeydd. Well i ni gwahanu i chwilio amdanyn nhw. Okay. Iawn? Iawn, iawn. Yn haws i mi hedfan a'i o gwmpas i chwilio. E, Gwyddno, Gwyddno! Dwi'n meddwl dwi wedi ffeindio y cwch, cwch. O! Dwi'm yn siŵr, wel, O! falle sut ti'n gallu mynd i'r ochr arall y llyn. Mae'n fwy tebygol o bod yr ochr yna. Mae hwnna'n edrych fatha yna glogwyni yna. Ariannes! Ariannes! Seithenyn! Seithenyn! Ariannes! Gwyddno! Gwyddno! Arianell! Hey, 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 don't do anything, give up. Hey, hey, dowch yma, dwi wedi ffeindio fo. Dwi wedi ffeindio fo. Hey, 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 dowch, dowch, dowch yma, dwi wedi ffeindio fo, dwi wedi ffeindio fo. Awn ni. Ga i ofyn i chi fod yn hynod ofalus rhag yr ysgyrnogion. Maen nhw'n beryg. Mae yna croesffordd. Dwi ddim yn gwybod pa ffordd i fynd. Siwr? Beth nes ti cymryd y peth na? Pam nes ti na nes ti cymryd rhywbeth o gael ysgyrnogod ar y lôn ni? Mae hwn yn gyfer Helen. Mae'n helpu iddi hi siarad. Os ti roed ar ei cheg, neith o helpu hi. Ie, ti isio helpu Helen neu ddim? Ie, sut? Ti isio helpu hi? Wel, sut mae'n helpu hi? Ti'n gosod reina ar ôl ni? Na! Mae'n bwysig! Mae'r castell yn un osfathadus yma. Chi'n teimlo fo? Ble? Rili bwysig! Ash! A y Oer, mae angen tân, mae angen adeiladu camp. Okay, Ocê. Nawn ni, come on te. Cael ei nôl pren. Reit. Fan hyn, fan hyn. Yn y gyd. angen y tri onon ni. Aw, wan oes. Dwi wedi clywed bod gen i breichiau bob man i Jessica. Mae un yn mynd i'r ffrynt a'r llall yn dod rownd wedyn. Da ni ddod. Ti'n gwybod bod gen i dau galon. Dwy galon? A bod eisiau stabio hi dwy waith neu bydd hi ddim yn marw. Dyna pam mae Gwynedd wedi cael ei lladd ceisio i ffrwydro hi. O! Heb wybod bod rhaid chi cael y ddau. O! Dwy galon. A'r holl freichiau yma. O! Asbyrades bron fawr! Dwi di dod i achub Heledd Pirwen! Hawdd Dim tra dwi'n fyw! Newch chi byth cael Helen! Newch chi byth fy lladd i! Mae gen i dwy galon! Dyma dy siawns ola di. Deutha ni lle mae Helen. Ti'n barod? Dwi'n barod! Na ni! Dwi'n dod ma! Anianell! Paid y gadael ni! Un gyfed! Dau yn lawr! Arianell! Tyrd yn ôl! meddwl bod ti wedi gadael ni. Diolch am ddod yn ôl i helpu ni. Dylse fi wedi trystio ti o'r dechrau. Paid â mynd, paid aros efo ni, aros efo ni. Aros efo fi, aros efo fi. Paid â mynd, bwyta hwn. Achub Heledd. Achub Heledd. Heledd. Paid â mynd, paid â mynd. Ti'n ti'n oce? Fyddach chdi'n byw? Fyddach chdi'n fyw? Bita hwn, bita hwn. Rho fo i chdi. Dyma fo. Da ni'n rhydd, da ni'n awn. Gallwn ni nôl Heledd. Achub Heledd. Heledd. Achub. Gwyddno! Gen i helpu Heledd! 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 Helen! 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 Mae gen i'r garreg yma na'i seithenni'n cael. Gwydd, gwyddno! Heledd! Gwyddno! Heledd! O, o, gwyddno! Dwi'n methu gweld. Mae gan Seithennin i ni dail y dall. Paid â gofidio. O, o, o. Ti'n gallu gweld a siarad? Dwi'n gweld. Heledd. Oh, gwyddno. Heledd. Oh, ti di dod i achub fi. Oh. Dyn ni di colli ti. Diolch am achub fi. Gyda fi. Oh, Glyn. Oh, diolch. Oh, oh, dwi'n saff. Dwi'n saff. Dwi'n saff. Oh, oh. Dwi'n mor hapus. Oh, awyr las. Ac oh, dwi'n cael mynd adra a dwi efo ti. A, a pwy nath helpu ti? Ti di bod... Ti... Seithennin. Rwy'n arall? Ariannell y tylwyth teg. O oh, ie, dwi'n nabod ti. O, oh, mae hi'n... O, oh, breuddwyd yn dod yn wir. Ac i fi. O. Oh. Oh. Ac efo'n gilydd. A dyna hanes y merchnogion sydd nawr ar ben, dim ond atgofion. Chwedl arall sydd gan gantre'r gwaelod, ond rhaid aros i gael ei chofnod. Dim pawb sydd yn deall cariad, ei rhinwedd ac ymroddiad, ffyddlondeb, dewrder a mynedd, ceir yn chwedl Gwyddno a Heledd. Yn ffyddlon dros filltiroedd hir, a'i hangerdd drwy'r holl anial dir, wrth ddal yn dynn at eu cariad, nes daw hyd ei haduniad. Cariad fel coeden sy'n tyfu yn araf, Cariad sy'n cynnal drwy'r gaeaf a'r haf, Yn lloches rhag stormydd mewn gwres mae yn gysgod. Rhaid cofio roi'r cofnod ar gariad odidog. Hanes Gwyddno a Heledd Ddall, ysgogwyd gan gwpl arall. Cariad rhwng par sy'n agos, mam a'n nhad, dwy galon dlos. Angerdd fel bwrlwm yr afon, yn ddofn cynefin alawon, dwy enaid yn bleth ar eu taith, gweini'r llall mewn parch a gobaith. Cariad fel coeden sy'n tyfu yn araf, Cariad sy'n cynnal drwy'r gaeaf a'r haf, Yn lloches rhag stormydd mewn gwres mae yn gysgod, Rhaid cofio rhoi cofnod ar gariad odidog. Ei serch oedd sylfaen ein byd, Meiddyn malchder, maddau o hyd. Cariad sy'n derbyn fy ngwall, Llawenhau yn lles y llall. Ysbrydolwyd gan hanes di-oed, Stori'r cariad mwyaf erioed, A berthodd i derfyn o fri. Creawdwr at greadyn fel fi. Cariad fel coeden sy'n tyfu yn araf, Cariad sy'n cynnal drwy'r gaeaf a'r haf, Y lloches rhag stormydd mewn gwres mae'n gysgod, Rhaid cofio rhoi cofnod ar gariad odidog, Rhaid cofio rhoi cofnod ar gariad odidog. Bydd ar dwliadwriaeth, bydd a pobl bach yn dod. A dwi'n... Dylai ti ddim chwerthin amdanyn nhw. Oce, mae rhaid ni fynd. Mae angen o! O, dwi fod yn gwneud actio dan Yndwt, yndwt, yndwt. Be? Digwydd nôl garan hir a dwi jyst eisiau achub Heledd Pen Pirwen! Oce. Iawn. Wel, dyn ni'n agosach at Heledd. Da iawn am hynny, ond dyn ni'm 'di cyrraedd eto. Cofiwch, mae gynnon ni... Stop, stop. Ti'n angen siarad i'r camera. Ti ddim chwarae. Heledd per Penwen. Oh boy. Pirwen. Oce, dod all- yy, cer allan. Na, come on, come on, come on, hwn yn sy'n da. Oce. Pwyntiwch! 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 Na, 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 ma'n... Reit, mae gen i beth pwysig i ddeud nawr. Gallwn ni ddim mynd dros y mynyddoedd, mae yna gormod o eira. Yn haws i mi hedfan a'i o gwmpas i chwilio. Hedfan. Iawn? Iawn. I fewn i'r ochr, Dad. Lle ma? Oh, okay, just cymryd hwnna off. Rwy'n cymryd wig fi. Dara. Ai ar draws y fan hyn. Na, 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 just syth i fewn, syth i fewn, Dad. Dwi'n mynd yn lladd, mae hwn yn wrong. Oce. Ti'n iawn? Oce. Dwi wedi dod â chi allan o'r goedwig. Sbectols, sbectols. Iawn, wan. Sbectols. A sbectols. Go. Ysbyddades gawr! Bron fawr. Mam. Ysbyddades gawr! Dwi di dod i achub! Eto, Ysbyddades gawr! Dwi di dod i achub Heddwen! Heledd. Ac ysbyddades... Sorry. Sorry, ti'n iawn, Dad? Realistic. Sorry, nes i slip. Oh, sorry. Well, good. Aros efo fi! Aros efo fi! Mae hwn yn cymryd ages i fod. Ac tafliad. Diolch, diolch! Ac action. A rhoi llaw ti ar chest fo. Dim ti, do, just... Neud, fatha nofio. Efo traed. Nofio efo traed. Fatha...